Hallelujah. Hallelujah. Bawipa ṭha tuk hi vialte minung zong Bawipa thangṭhatnak caan ṭha amah nih a ka phakter i hi vialte zong a tlang thiang ah a ka phaktertu nan zate Bawipa Pathian nih thluachuah pe ko hna seh. Kanmah LEC zong phaipen tein le nem tein le welcoming tein na ka don ca zongah kan i lawm tuk. Cun a luan caan zongah a luan a sau pah cang nain nanmah ISPC mino pawl zong na kan tlawng ve le nuam tein kanmah LEC pawl he zong Bawipa ka thangṭhat ṭi ko hna. Cun kanmah zong hi thlacamnak he siseh ka zawn hi rat ding hi kan ngaih ngai. La tu hin cu Pathian dawtnak thawng in nanmah he tihin pumkhat tein Pathian ka thangṭhat ṭi ding in Pathian nih lam ka serpiak caah amah min thangṭhat si ko seh. Hramthawknak atu ah Baibal ca ka rak rel lai le Baibal ca ka rel khawh nung khan thlacamtu nih thla ka cam ṭhan ko lai. Baibal ca ka rel dingmi cu Salm 100. Vawlei mi vialte hna lunglawm in Bawipa cu hla in thangṭhat u. Bawipa cu lunglawm tein bia u law lunglawmhnak hla he a hmai ah cun rak chuak u. Bawipa cu Pathian a si kha zeitik hmanh ah philh hlah u. A kan sertu cu amah a si i kannih cu amah ta kan si. A mi kan si i a tuurun kan si. Cathiang ka relmi Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thla kan cam hna la. Van le vawlei a ser i a sermi vialte cung nawl ngeitu ka Pathian na min thiang cu thangṭhat si ko seh. Na fale na kan dawt i kanmah ILECY le ISBC na fale hna na kan dawt i nangmah thangṭhat ṭi khawhnak caan ṭha na kan pek caah kan i lawm. Ka Pa, tuni kan i thangṭhatnak vialte na kut chungah kan i ap. Nangmah na sunparnak co ko seh. Ka Pathian, hla kan sami vialte siseh, cantlaitu kanmah kan dihlak caah siseh, nangmah nih kan umpi ko. Kan tuahsernak vialte sunparnak si ko seh. Kan caan vialte na kut thiang kan i ap. Khamtu Jesuh Khrih min sinah thla ka cam ka Pathian. Amen. Kan caan kha thlemi phun um lo caah khan a hramthawk a dongh tiang kha zaangfah tein nanmah caan te na rak hman lai nak kan i sawm hna. Ka lawm. Hallelujah. Tani tasun la boipu na madoi hue ISBC member le kamu ILECY mino kamu kazabing ma hi hi te he ka tong ka tong khai Pathian ka thangṭhat tinak caan ṭha kan ngei caah Bawipa cu min thangṭhat si ko seh. Ka mu lau to pawl cu Pathian ah thasuin an pe toi e ku kha tam toi ka thiam e ka thiam mi ku kha azbing ma thiam tho pi mi cung te kha Hakha Hakha le Senthang ka ko min ka miss chan kha um kha na mathai thiampi pau kha ka cam nawl ta hai to cu Pathian thangṭhatnak hla sak dingin a dir khomi dir dingin kan sawm hna. Hallelujah. Tuchun caan ah dawtmi u le pa, nu le pa, u le nau hna, Pathian nih a kan dawt tuk i zarnu za khat chung kan um kan kalnak ah a kan umpi. Rianṭuanmi siseh, siangkaimi siseh, Pathian dawtnak thawng lawng i damnak na hmuhmi zong hi Pathian dawtnak thawng lawng si. Atu ni hi atu caan ah hin Pathian dawtnak hi kan nunnak cio ah hin ruahṭi bu i hi hla hi kan i hrawmṭi ding in kan sawm bu hna. A dawtnak in a kan kawltu, zaangfahnak in a kan khamhtu, velngeihnak in a kan cawitu. Khuaruahhar kan chim thiam lo, hi tluk tiang in a kan dawtu, an chim van. sak ṭimi kan dihlak cungah Pathian nih thluachuah kan pek piak ko seh. Subik ah hi bantukin Pathian thangṭhat kho dingin caan ṭha a kan serpiaktu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nihin ni ah praise and worship zong dawh le nuam lawm tein a kan hruaitu ka hin gospel rami ILEC way nan cungah kan i lawm. Bawipa nih thlua in chuah chin ko hna seh timi zong kha van chim ka duh. Nihin gospel a rami ILEC way lei tel loin a dang Khrihfabu lei in a kan telpimi kan hawile tete kan um si ahcun kan ṭhutnak hmun tein kan dirpiak ta u law voi Khrih min in kan in sawm. Khrihfabu nih zabei benghnak te he lunglawmhnak kan in tuahpiak ta lai. Si zaangfahnak te mic te kha kan pekpiak u law nanmah tein introduce te kan tuahpiak ta u law Khrihfabu nih kan in theih khawh nakhnga ding caah. Keimah ka min cu Zoe a si i Mizo Christian Church of Indiana in kan ra. Kei cu anu Piniang ka si. Kan pa hi Reverend Van Lal Dinga a si. MCC in kan nufa in kan ra. Si kha kutbeng cang hna sih. Kan i lawm tuk kha nan ṭhu kho cang. Sin hin ni ah kan sinah Pathian nan rak thangṭhat khawh caah kan i lawm. Bawipa nih thlua in chuah ko hna seh. Thawngthanh ding kha bulletin ah rak langhter dih kha a si cang. Bulletin kha kan zoh tuk cio lo caah ka hmun ah hin ka hmun in rimai bantukin kan tuah ṭhan kan duh. Hmaizarh khi building Sunday a si lai. Building committee hna nih dawh tein Pathian thangṭhatnak program caan an kan hmanpiak lai. Cun hmaizarh zarh te ni khi Khrihfabu nih orientation day ngeih ding in timhlamhmi ni a si. Orientation cu zeitluk in dah a biapit ti si ahcun company rian a ṭuanmi nih cun kan theih hna lai. Company rian kan luh hlan ah khin orientation tuah hmasa si i company zeitindah rian ṭuan a si lai timi kha zohfel ta a si. Khrihfabu nih orientation kan ngeihmi a ruang cu Khrihfabu ṭhithruainak ah hin kan dihlak in hruaitu upa a ṭuan dingmi lawngte kan si. Cucaah cu ho ca ti salo kan dihlak caah hi orientation day hi tuah a si i kan dihlak in tel khawh kan i zuam hna lai. Zeitindah Khrihfabu ah caw kan cang lai, kan i ṭhihruai lai, pulpit cungah zeitindah bia kan chim lai, thla kan cam lai ti tiang te zong khi orientation day kan cawnpiaknak kha a um lai. Thla cam hna usih law tlamtling tein hi orientation day kan dih khawh nakhnga ding caah thlacamnak he timhlamhnak ngei cio hna usih timi kha sawm kan duh hna. A caan cu nazi 10 AM in zanlei nazi 3 tiang a si lai. Cun Viber group zongah thawngthanhnak kan rak tuah. Kan hnu zarh zongah khan thawngthanhnak kan rak tuah cang. Dothlennak ruangah kan Senthang miphun har tongmi hna caah tiin GSCSC he tlang au ding in tuzan program ngeih a si. Viber chungah khan cun sawmnak le nawlnak te he khan rak au a si i nihin ah cun leiba cawh bantuk in kan in cawh cang hna lai. Kut samh khawh i zuam cio sih. Nihin ni tiang a samhmi zong kan um pah, kan tam tuk rih lo. Pumh hlan ah ka pe kan pe manh lomi nan um zong ah pumh dih zong khan pek khawh si. Cun mah tlang aunak chung zong ah khan nan min le kut samh khawh tete kut nan samhnak te zong kha rak langhter khawh si i kha tlang au lio ah khan update tete kha tuah a si te lai. Zaanghlei cawi cio u, kut samh khawh rak i zuam cio u timi te zong kha hika hmun in van sawm kan duh ko hna. A caan nazi 8 PM ah thawk a si lai. Cun kan hnu zarh thawng kan thanhmi pakhat te kha tam deuh kan i kan lung a fiang deuh rua lo te ka ruahmi SC lei nih scholarship soknak link an rak tuahmi te kha tuthla hi no sung a si. College a kaimi hna nih scholarship soknak an tuahmi an onmi te kha tuthla chung te lawngah. sok a ngah lai timi te kha kan hnu zarh thawngthanhnak kan rak tuahmi si. Te kha ka rak nolh duh ṭhan. Cun May thla ni 22 in khin Dr. Zolin Ong te hmang in ka kan Khrihfabu ah crusade a um lai. E, member dihlak tel khawh kan i zuam cio hna lai. E, a lengmi zong nihin a kan telpimi ILEC way lei zong thawng kan in thanh hna. Kan Khrihfabu ah crusade a um lai. Dr. Zolin Ong te hmang in crusade nak a um lai. Aho paoh tel khawh a si lai. Hi crusade hi ka ISBC kan church pastor le chungkhar hna nih a kan tuahpiakmi a si. An cung zong ah kan i lawm tuk. Bawipa tu nih thlua chuah chin ko hna seh. Thla fakpi in cam hna usih law timhlamhnak nganpi ngei cio hna usih timi te zong kha ka hmun in van sawm chih kan duh ko hna. Cun nihin pulpit ṭamhnak ding caah kan hlutu kan pastor te chungkhar an siah siseh, a ṭamhtu Lianlian nu cung zongah kan i lawm tuk. Bawipa tu nih thlua chuah chin ko hna seh. Cun nihin pumh a dih in khan ISBC nubu vialte upa EC tonnak ka hin a um lai. Ho hmanh ṭin loin tantak khawh cio i zuam te u timi te kha nubu lei in thawng kan thanh khawhmi a si. Cun nihin ILEC way lei in gospel a rami vialte kha rak kan dirpiak ta u law Khrihfabu nih zapai benghnak te hen kan in don ta tuah hna lai. Kan dirpiak ta tuah law zaangfahnak tein si kha siseh kha nan ṭhu kho cang. Kan i lawm tuk. Hi bantukin caan pek in kan Khrihfabu te ah caan nan rak hmang khomi cungah lawmh bia kan chim. A dang lawmhnak bia kha cu kan church chairman zong nih a van peh chih ṭhan te lai i keimah ka dih in khan church chairman nih caan a van hman ve lai. I thawngthanh ding kan philhmi le kan hrelhmi hna um, kan palhmi hna um ahcun hnu ah tling deuh tein thanh khawh le update tuah khawh zong an rak zuam ṭhan te lai. Lawmhnak tampi ka ngei. Hallelujah. Nihin hika hmun ah Bawipa thangthat ding rak rak khomi nan zapi Bawipa nih thang chuan an pe ko hna seh. Cun lautu lei kan unau dam ten Bawipa nih tawnnak chan tha kan pekmi cungah kan i lawm tuk. Kan zoh hna i thazaang tampi ka ngah. Khi zei ka ti lai, kan in hmuh hna ah khan nan mui ah khan Khrih mui a cuang colh cang. Le kan beisei ngai. Hika Reverend Dr. Timote zong amah pumpak in hika hmun ah kan telpi kho i nan zapi cungah kan i lawm timi te ka vun nolh ṭhan duhmi si. Can saupi ka lak sual lai caah ka vialte kha kan i lawmhnak si seh law kan nih hi ISBC hi Pathian thluachuah kan dong. A ruang cu zarh thum chung bak hin peh peh tein nan kan tong cang tu hi. Le thluachuah kan hmu taktak. Cucu gospel lawngte le khi Pathian bia in mu thazang i peknak si caah khan vawlei le hon cun mi van ṭha kan si ti kha ka chim duhnak si. Le nihin ni caan hi kam rak ra khomi nan zapi Bawipa nih thangchuan an pek rih ko hna seh. E atu ahcun kei caan ka lak dingmi cu vei si. Kan church chungah hin kanmah member chungah khan college a kaimi tete kan in ngeih hna. College a kaimi tete atu nai college a kaimi scholarship tim kha Bible college lawng si lai maw? Bible sianginn a kaimi lawng kha SC nih scholarship a pekmi si. College a kai a dang kaimi kha si lai lo. Bible lei a lami kha si lai. Atu ah hin keimah nih chan ka vun lak duhmi cu a ka bawmtu ah church pastor kha ka sawm lai i Bawi Khrih min te hmai ah vun kai law. College a kaimi pawl kha kum fatin te tuahmi a si. Khakha tlawmpal te kan ti lai cu scholarship bantuk te khin kan in pekmi hna si. Min kan helh sualmi um si ahcun zaangfahnak tein thinhun lo tein a hnu ah theihternak rak kan tuah than u law khakha kan tuaktan than te lai timi te zong kha vun chim ka duhmi si. I ka hin min ka rak au lai i ka te hin ka rak au ka au mi hna min pawl kha cung an rak kai lai i pastor pa nih hika te hin chim tlak lo te kan tuahmi laksawng te kha peknak a van ngei te lai. A pakhatnak ah Edison. Cun a pahnihnak ah Mang Thai Par. Pathumnak ah Bawi Ting Lian. A um lomi kha naihniam chungkhar nih nan lakpiak hna lai. Biak Ṭhachin. Biak Ṭhachin. Van Nun Thang. Van Nun Thang. Van Nun Thang ra maw? Ok, a pa nih rak lak piak seh. Thawng Tha Cung. Miriam Van Sui Hnem. Miriam Van Sui Hnem um lo ahcun naihniam bik nih vun lak piak u law kan i lawm ko lai. Okay. Ceu Tha Cung. Van Bawi Thawng. Van Bawi Thawng. Cun Pu E Delhi siseh a min hi ka thiam sasai lo, ka au thiam tuk lo. Anmah pahnih kha naihniam bik nih rak lak piak hna u law an rat lo ahcun. Hodah naihniam bik chung le Si, kha vialte kha kei can ka lak khawhmi si seh law Mizo lei kan unau zong nihin ni chan ah kan lak ah nan i tel kho i kan i lawm tuk timi te kha vun chim ka duhmi si. Kha vialte kha ka chan hmannak siseh Bawipa nih chuah in pe ko hna seh. Nan dihlak Bawipa nih thlua in chuah ko hna seh. An hnangam daihnak nan cungah a thar tem phan ṭhan ko seh. Thiang Thlau ṭhawnnak nan dihlak cungah Jesuh in phan ko seh. Si, dawtmi hna lamhlan lam nai in kan i tong hna. ILEC mino le pastor le upa zong dam ten kan i hmuh hna. Nan rak rat ah khan thluachuah na kan phor i nan ṭin ṭhan tik zongah thluachuah tampi he ṭin u tiah Bawi Khrih min in thluachuah kan in pek hna. Cun ka lei hin Mizo Christian Church lei zong in nan rak kan tlawng i annih hi kan sinah thawngṭha thil theihter ding tete a um pinah invitation a bikin youth caah nihin i chan kan pek hna nak cu Youth of Two Churches tonnak a si caah hin a good chance ti kha kan hmuh i cucaah ILEC youth zong ISBC youth ca zong ah hin ni nih sawmnak tete zong von kan tuah te lai i a mun kai te lai cu hlan deuh te ah a si. Tunai Church Secretary nih a vun thanh bantuk tein May 22nd khan hi ISBC Sanctuary chungah Apostle Dr. Zolin Aung te hmang in Bawipa Pathian bia theihnak le chimphuannak le biaknak le thangṭhatnak a um lai. Kha ca zong khan thlacam hna u sih law ni thaizing tu zarh kan hnu zarh chungah khan amah i a pa pakhat pe he zong kan i tong. Cun nihin kha organizer a si i a organizer pakhat zong kha a rak thlah i sanctuary tete security lei zeitin cun usher lei zeitin hospitality lei zeitin ti bantuk kha organize kan tuah lai ti he khan bia zong kan i ruah i cu ah khan cu kan unau pa hi Kawl le Falam a pa Kawl a nu Falam si Buddhist convert a si. A pianthar bak in Pathian rian tuan i Apostle Dr. Zolin Aung Conference po po ah organizer in a kal lengmang mi si. A nupi hi kanmah ZZLMS ZZLMS kan timi chung in Rezua Zotung kan unau nu si. A nupi hi tuzing kha ka hin an rak ra i zeimazat tete zong kha bia kan ruah i kha zong kha next Sunday in khan update te kan tuah te hna lai. Cun mino lei hrimhrim hi mino hrimhrim cu nan dihlak te nan ra lai, nan dihlak te rak ra u tiah Bawi Khrih kan sawm hna. Cun ISBC kan mino kha thluachuah kan co khunnak cu anmah lei worship team nih khan worship hruainak bak ah kan tel te hna lai i training zong pek pah si lai, media team zong kan zohpi hna lai. A lam kip in cawlcang khawh chung in Pathian thangṭhat a si rawrawl ah mino pawl muithohnak zong tampi rin kan ṭuan lai ti si caah ISBC mino zong fak in thlacam u sih. Musician lei zong a tumtu lei zong kha an tum ve lai, cun a hruaitu zong an hruai ve lai ti kha si. Cu i Rev. Apostle Dr. Zolin Ong nih ca ṭialmi te Revelation Words from Devotional with God ti kha si i bilingual in si, Burmese and English in a tial. Toi tein mah hi hi US dollar fang nga lawng si, 5 dollar si i a duhmi paoh nih Kawlca rel kho lomi zong nih Mirang ca, Mirang ca rel kho lomi zong Kawlca in rel khawh a si. Hi te zong hi ar kuat chung i a duhmi paoh nih keimah sinah hal khawh a si lai ti kha $5 lawng a si ti te kha si. Tu cu presentation lei ah chan tampi lak lo in kan pen hna lai i presentation tuah ding ah pek ding ah Zoe Bawi Khrih min in kan sawm. Hallelujah. A hmasa bik ah caan ṭha caan sunglawi a kan petu Pathian ming thangṭhat in um ko seh. Keimah hi Arizona ah hin kum riat keimah lawng sianginn kai pah in ka um i ka pumhnak ka nu hi ka pa hi Mizo si i ka nu hi Tidim Zomi lei a si. Asinain ka pumhnak cu Senthang Church Arizona i Siavan Nue Sang anmah church ah khan ka phum i cucaah nanmah he kan hika ah ka rak i hmuh tikah khan Arizona phan ṭhan bantukin ka lungthin ah um ṭhan. Cun hika ah hin ILECY combine hi zei kan ti lai gospel service he khan hi bantukin caan ṭha ka hmuh ve tikah khan ka lung aa lawm ngaingai timi kha ka chim ka duh. Macun caan ṭha a kan pektu ISBC Church zong siseh, pastor zong siseh, upa le nihin a rami zumtu nan dihlak cungah lunglawmnak tampi ka ngei timi kha chim ka duh. Laiholh in ka holh lonak hi a sau tuk cang i mah ca khan a rem lo tete a um sual si ahcun von ka theih thiam u timi zong kha chim ka duh. Cun program kha a sau ngai i siapa nih zaangfah tein minute 10 chungah dih ding in rak ka chim piak ti tikah kei zong kaa zuam kaa zuam lai. Khi si cun slide zong kha tampi skip mi ka ngei lai timi zong kha von theihter ka duh. Keimah le keimah hmasabik ah theihter ka duhmi cu keimah ka min hi Khup Sian Zo a si i Zoe tiin auh ka si. Keimah hi Ball State University in Master in Elementary Education he siang ka dih. Macun Grand Canyon University Arizona in Bachelor of Science in Educational he siang a dihmi ka si timi kha keimah le keimah theihternak ah mah vialte kha von chim ka duh i zei ruangah dah mah atu kanmah hi kan program min hi Shalom Extra Miles tiin kan auh i hi kan program hi zei ruangah dah kan i thawk timi kha tlawmpal tein back a ruang kha von chimh ta ka duh. Zei ruangah dah ti ahcun hi program kan thawk hlan keimah hi ka ngakchiat tein teacher si hi ka rak duh tuk i kan i Kawlram i kan um lio ah kan chanthling hi keimah i ka siangngakchia bantukin ka ka chiah i kha ca kha ka cawnpiak. Macun US ka rak phan tikah high school kan phan tikah khan kan siama le nih okay college na kai cang lai i zei major dah na duh an kan ti. Ka lungthin ahcun Kawlram lei i mindset ahcun zeidah si ti cun doctor ti bantuk engineer ti bantuk kha kan mindset ah khan um i mah kha ka tuah lai ti khan kaa tim. Kaa tim i sinatein kan siama nu nih ah na tuah kho lai lo ziah ti cun utlak ti bantuk mu frog kha mah zong kha operation kan tuah i hmanbilu he khan kan zoh mah bantuk kan zoh tikah zong ka zoh ngam lo ka tlaih ngam lo kha an theih tikah khan ah doctor he cun na si kho lo an ka ti. Mah khan teaching lei ah cun ka kal i Pathian nih ka chuah i master dih tiangin Pathian nih thla ka chuah. Macun a pahnihnak kan program ka tuah duhnak a ruang cu zei dah si ti cun kan ngakchiat lio te ah ka pa hi pastor a si tikah hmunkhat hnu hmunkhat kha kan i ṭhial kan i ṭhial tikah khan kan ka ṭa a hniang bik hi mucu ti bantuk preschool ti bantuk kha a rak kai kho lo. Mah tikah siang kai caan kindergarten kai caan kha a phanh tikah khan tangcheu kai a phanh tikah khan ca kha a hawile bantukin khan a thiam lo tikah a siamah nu nih a rak tuk tawn. Mah kha zeitluk in dah a rak amah ca khan a rak psycho lei kha tampi a rak ṭhih tikah khan high ca cawn kha a duh ti lo, ca hrimhrim kha a duh ti lo. Asinain high school phan high school a dih ding tiang tiang cu support kan pek i high school cu a dih. Asinain college te bantuk kha a duh ti lo. Mah kha ka ruah tikah khan atu kan sianginn ah preschool, after school an kai tikah hin ca duh seh, environment zong kha anmah kan fale kan nau le motivation peknak kha mah bantuk environment kha tuahpiak in motivation zong pek in tikhin tuah selaw timi kha lung saduhthah kan ngei caah khan atu kan program hi kan onnak a si i kan mission kan saduhthah asiloah kan i timhmi cu zeidah si tiah cun kan sin i a rami a rak kaimi ngakchia cu confident pakhat mah le mah zumhnak maw i uah siloin zumhnak ngeimi rian a zuammi mah cun mi zawn a ruah thiamtu le Pathian hi zeitik paoh ah Pathian hi center a chahtu an sinak ding hi mah hi kan i timhlam bik a ngan bik a si. Mah cun kan program i kan goals cu timh si ko lai tiah ka ruah. A Lai holh in zong makha fimthiamnak an cawnnak zong ah siseh an lungthin zong kha a dam a hau, thlarau lei zong kha a dam a hau i mah bantuk lungthin thlarau le fimthiamnak zong ah khan a ka kip i ṭhanchonak an ngeih khawhnak ding ah mah hi kan i timhmi a si timi kha kan mission le program goal kha von chim ka duh. Mah cun kan program ah hin kan program hi pathum in kan ṭhen. Pathum in kan ṭhen i preschool kan nei. Preschool hi kum thum in kum nga tiang a si. After school hi tangcheu kindergarten in tangruk tiang 6th grade tiang a si lai. Summer program kan ngei i summer program ah cun full day class le evening class tiin phun hnih in kan ṭhen timi te kha kan program kha a tawi tein chimh ka von tim. Cun next slide is ah zei ruangah dah family hna nih mu chungkhar hna nih kan an rak kan thimh timi a ruang te tlawmpal te chimnak ka ngei lai i kan nih hi home base cu inn bantuk inn ah khan tuahmi program a si tikah khan ngakchia tampi kha cozah nih khan ngeihter a duh a ngah lo. A ngah lo tikah khan kan nih cu one on one pakhat pakhat tete in siseh pahnih pathum group in siseh tikhan cawnpiaknak kan ngei tikah khan mah ruangah khan family tampi nih a kan thimhmi a si i mah cun teacher quality zong a um tiin a kan thimhmi zong an um. Cun National Association zong siseh Indiana After School Network he zong siseh pehtlaihnak tete kan ngeih caah zong khan an rak kan thimmi a si timi te zong kha von chim kan von duh. Mah cun kanmah i impact cu zeitindah kan sin i a rami pawl hi zeitluk zeitindah anmah caah khan a ṭhathnemnak zeitluk in dah a ngei timi kha tlawmpal te theihternak ka duh i hmanthlak ahcun ka tar lo i family pakhat cu Indiana cu a naih bik cu minute 10 motor mong khi si ti minute 15 hrawn cu a hlat pah cang tin kan ti. Asinain mah family nih cun kan program ah hin kan program ah kai duh tuk ah minute 30 minute 40 deng motor mongh nakin kan sin ah hin an rak chiah. Mah kha cu picture ah ka chiah ti lo. Ma cu hika ah hin tlawmpal te kan sianghngakchia tete anmah ca khan impact kan ngeimi te tlawmpal te chim ka duh i hika i a mitbenh a benhmi te glasses a ngeimi te cu tangthum a si ah hin state test an ngei i state test ah hin 640 hi full score siseh law 640 ah 640 a ngah. Mah bantuk a ngahmi hi tangthum ah hin minung panga lawng an um i mah ka ah khan amah zong aa tel chih. Mah cun a cunglei i pa te hi ani hi a siangkai chungah hin oi khat hman award mu laksawng a ngah bal lo i kan sinah a rak join hnu in thla hnih thla thum hnu ah a ṭhancho ning le a umtu ziaza kha a siamah nu nih a hmuh tikah khan award kha an pek. Mah bantuk ma cun hi ka a tangte i ummi kan fanu te zong hi ani hi hmaikum sianginn kha a kai kho ti lai lo. Atu a kai liomi tang ah khan a kai ṭhan lai tiin an siama le nih an ti i mah kha kan program ah a kai hnu ah khan test an ngei ṭhan i mah khan a kai ṭhan kho tiin improvement kha tampi an ngei. Mah bantukin improvement lei zong kha tampi a tampi um na te mah pathum te kha ka von thim. Mah cun staff kha pahnih kan ngei i pakhat cu assistant a si i Miss Sangi tin kan au i anih hi ngakchia he rianṭuannak ah hin. kum hra bak experience ngeimi a si. Kanmah church MCC ah hin nursery class khi amah bak nih a thawkmi a si i kum hra bak experience ngeimi a si timi te kha tlawmpal ten theihternak ka von ngei duh. Next ah cun Mr. David a si i anih hi kan music lei zongah siseh, sound lei zongah siseh MCC ah khan a pekmi a si i mah lawng si loin kanmah program ah hin music kan cawnpiak i mah bantuk kan cawnpiaknak zongah siseh, website zongah siseh, amah nih khan a kan bawmh timi te kha tlawmpal tein theihternak ka von ngei duh. Mah hi kan program caan kan hman ning a si i mah hi cu ka von skip lai. Next slide please. Acun hika te ah hin tlawmpal te chim ka duhmi cu zeitindah ni nifatin ah hin zeidah kan cawnpiak timi hi after school ah hin cun homework ti bantuk, test practice, cun tincha, math, reading, writing, ma cun Bible tete zong kha cawnpiaknak kan ngei. Ma cun i preschool zong ah khan Bible cawnpiaknak zong kan ngei. Mah preschool he a herhmi kan cawn dingmi hlei ah Bible zong kha cawnpiaknak kan ngei timi te kha tlawmpal tein chim ka duh i next slide ah kan kal lai i nihin ni ah church sin i kan ra i sawm kan duhmi cu kanmah community ah hin kan theih tawk in i pek i kan fale kan naule caah rian ṭuan kan duh i mah caah khan preschool a kaimi, after school a kaimi, kai a duhmi ca a herh, bawmh a herh ti bantuk an nan um a si ahcun Shalom Extra Miles kanmah sinah zong rat khawh a si timi kha sawm kan duh. Mah cun mino tete zong kha sawm kan duhmi cu kan fimnak kan thiamnak hi kan nau le sinah zong khan pe ve kan pe ve hna u si. Kanmah sinah zei kan ti lai, volunteer in zong siseh, volunteer hour zong nan rak lak khawh. Ma cun nu le zong kha sawm kan duhmi cu Lai holh, Mirang holh in cawnpiak a si i a ngah lai lo ti bantuk si loin Lai holh nan thiam zongah khan kan holh thiammi he kan fale hi chawnh ding a si timi kha chim ka duh i mah ruangah khan mah bantuk zong kha kan sinah volunteer in rat khawh a si i mah hnu ah khan kan program hi Greenwood ah zong siseh, Franklin lei ah zong siseh, tlawmpal te extend kha tuah kan duh i mah bantuk ah job position kan ngei tikah khan kan sin i kan program zeitindah kan kal ning ti bantuk a theih ciami, experience a ngeih ciami kha kan thim lai caah khan kan sinah zong volunteer in zong siseh nan rak kan telpi khawh timi zong kha von chim kan duh. Ma cun church pastor le zong kan community ah hin counseling lei zong siseh, Bible lei zong ah siseh, cawnpiaknak tampi kan community ah hin kan herh rih caah pastor le nih zong a hmailei ah hmailei a ra ding caan ah cun counseling lei zong in siseh, Bible cawnpiaknak zong in siseh, tampi rian kan ṭuanṭi hna lai timi zong kha cu ṭin in chim kan von duh hna. Next slide, please. Okay, so cun atu hi zeitindah enrollment, zeitindah cazin nan kan pek lai ti ahcun hika ah ummi kan program kha atu mai kan chim bantukin preschool hi cu kan on cuahmah lio a si i kai cuahmah khawh a si. Ma cun summer program hi June ni 8 ni ah i thok ding kan si i June ni 8 ni hlan ah May thla dih tiang hi min pek khawh a si timi kha theihter kan von duh i kan phone number hi 317 979 8406 a si. Hmanthlak duhmi tete nih hmanthlak khawh a si. Next ah ka von kal lai i next slide ahcun kan financial support kha tlawmpal tein von chim ka duh i zeitindah a man kan lak ti cun preschool hi part time le full time in um i za le zarhkhat ah 150 a si lai part time, full time cu zarhkhat ah 200 a si lai i after school a kaimi tang cheu in tang ruk hi cu zarhkhat ah 80 a si lai. Mah cun mah bantuk kha aman a fak tuk, kan nih cu rian kan ṭuanmi he wingwi he a kaih lo ti bantuk a si zongah CCDF timi cozah nih bawmhnak zong kan hal piak. Mah cun On My Way to Pre-K zong kha bawmhnak kan hal piak. Mah lawng si loin kanmah program hrimhrim nih kan community caah pek ṭhan kan duh caah direct scholarship zong kan ngei. Mah ruangah tangka kan i harh tuk tiin kan fale cawnpiaknak ah kan tangka ngeih lo ruangah tiin zei ka ti lai, fimnak an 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 ngah sual lai lo ti kha ka phang ngai. Mah ruang mah ruang cu thlaphan ding um lo, lung sifak ding um lo, kan program ah rak ra u timi te kha chon chimnak sawmnak ngei ka duh. A bia a donghnak bik ah video a um natein video cu ka chah ti lai lo i kanmah Shalom Extra Miles program ah khan rak kan leng te u law mah ka khan kan video kan classroom video khan nan hmu te lai timi kha von chim ka duh i hika hin nihin a rami la lawng caah a si lai kan program i next slide please. Hi mah hi kanmah summer program le preschool program zong siseh mah a rami paohpaoh hi hika ah khin code number kan chiah i mah code number le church name mu hika atu nihin a rak i pummi hi church an min pahnih in ka tial i ISBC lei zong siseh ILECY lei zong siseh mah church pahnih cu an ra a si ahcun church name le code number a si ahcun kanmah nih atu April le May thla promotion kha kan rak nan ngah te lai timi kha nihin ni ah laksawng mah tluk in caan ṭha caan sunglawi nan kan pek caah nanmah ca special bakin promotion kan rak chiah piakmi a si. Nan dihlak cungah kaa lawm. Bawipa nih a thar in thluachuah kan pe ko seh. Sorry. Kanmah program he summer program he pehpar in hika ah tlawmpal te flyer te kan rak put i makha siapa chin ah khan ka rak chiah lai i kannih cu atu pumh dih ah kan ka dih ah khan ka chuak colh lai i a dang church ah kal ṭhan ding ka si i nan dihlak in Bawipa nih thluachuah pe seh. Ka lawm tuk. Kan zapi in ka dir hna lai. Khrihfa hlabu 35 kha kan sa hna lai. A dih in Bawipa thlacamnak kan peh te hna lai. Bawipa thangṭhat tuah u, a ngan bik Pathian kan i khamnak caah lam ṭha kha a hun khamnak a ṭha bik kha a kan pek caah mei al le min mei in a kan kaipi lai dan aw ngai vialte Bawipa thangṭhat u. Mi lungchung muihnak kha a run ceuter lai. Mah pen dipnak kha a kau chinchin lai. A sermi vialte nih a sermi vialte nih Bawipa an hlor maw ka thlarau thangṭhat tuah. Thlarau tlaumi sinah tlanhnak kha a pek a sualmi ca thiannak tiva a luanter a kham ciami vialte kha a kan dawt i kan thlacam a ngaihca Bawipa thangṭhat u. Nan aw ngai vialte in Bawipa thangṭhat u. Mi lungchung muihnak kha a run ceuter lai. Mah pen dinnak kha a kau chinchin lai. A sermi vialte nih a sermi vialte nih Bawipa an hlor maw ka thlarau thangṭhat tuah. Bawipa thangṭhat tuah u, kan vansan lio ah zaangfahnak thli nih khan a kan tlaih cang. Zum le. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantuk in leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Nifatin ka tuahmi ka ruat ka chan tampi ka hmannak ka ruat i Bawipa daw ding tluk in kan daw lo kan hngal. Tuah ka duhmi mi thil ka ruat chawva tampi ka hmannak ka ruat i Bawipa daw ding tluk in kan daw lo kan hngal. Nifatin ka chuah ka dawmi thaw hi Bawipa na vel thawng a si ka hngal. Siseh caan tampi cu ka phu taw bang zeirel loin ka um tawn. Caan khat hnu caan khat i kan nunnak. Jesuh dawtnak ka ruat cuahmah, a dawtnak le a velngeihnak hna hi zumtu kan nunnak ah kan ngei cio ding an si. Thlacam hna usih. အနန္တတော်ကိုနေပြဆောင်တော်မူသောကိုရှင်ဖာဒီနေ့ဒီချိန်ကိုရှင်လမ်းပြန်ပူဆောင်မှုကြောင့် ILECY နဲ့ ISBCY ကိုရှင်မျက်မှောက်တော်ရှိမှဝမိတ်သဟာယဖွင့်နိုင်သောအခွင့်ဝတ်ပြုကိုယ်ကိုနိုင်သောအခွင့်ကောက်ကိုရောပေးတဲ့အတွက်ကျေးဇူးတင်တယ်ကိုရောကိုရောဒါရင်မကဘဲနဲ့ကိုရောတပတ်တာလုံးကာလမှာကိုရောကာမောင်းတဲ့ချိန်မှာတော်ရကောင်းကိုရှင်အလုပ်တဲ့ချိန်မှာတော်ရကောင်းကိုရောအကြောင်းတက်တဲ့ချိန်မှာတော်ရကောင်းကိုရှင်ဒူပါရှိပေးပြီးတော့မှနေ့ရက်နေ့စင်တိုင်းမှာကိုရောကျမ်းမာခြင်းငြိမ်သက်ခြင်းဝမ်းမြောက်ခြင်းကိုရောအစဉ်ပေးတဲ့အတွက်ကိုရောကျေးဇူးတင်တယ်ကိုရောဘုန်းတော်သား၍ကြီးမြတ်ပါစေကိုရောကိုရောဒါရင်မကဘဲနဲ့ကိုရှင်ပေးရတဲ့ကိုရှင်ကျေးဇူးများစွာထဲမှာကိုရော US နိုင်ငံမှာလည်းကိုရောအလုပ်ကိုင်နိုင်သောခွင့်ခါကိုပေးတယ်ကိုရှင်ကိုရှင်ချပေးတဲ့ကျေးဇူးများစွာအားလုံးထဲမှာကိုရှင်ဆက်ဖို့တဖို့အဖြစ်တော်၎င်းအူဒီတော်အဖြစ်တော်၎င်းအလှငွေတော်အဖြစ်တော်၎င်းကိုရှင်လက်ထဲသို့ရောက်ကိုရှင်ယူဆောင်လာပါတယ်ကိုရောကိုရှင်ယူဆောင်လာကြပေးခင်စွန့်ကြဲသောတယောက်ချင်းစီတိုင်းရဲ့အသက်တာမှာလည်းကိုရောကောင်းကြီးပေးတော်မှာကိုရှင်သူတို့ရဲ့သက်တာမှာလည်းဝမ်းမြောက်ခြင်းညီသက်ခြင်းပျော်ရွှင်ခြင်းများလည်းကိုရောအစဉ်ပေးတော်မှာမိဖြစ်တဲ့ကြောင့်ကိုရောကျေးဇူးတင်တယ်ကိုရောကိုရောဒါရင်မကဘဲနဲ့ကိုရောပေးကမ်းစွန့်ကြဲတဲ့ကိုရှင်တယောက်ချင်းစီတိုင်းရဲ့အသက်တာမှာလည်းကိုရောရယူခြင်းထက်ပေးကမ်းစွန့်ကြဲခြင်းအကြောင်းတရားကိုကိုရှင်ဒီထက်မကသိရှိနားလည်နိုင်သောအခွင့်အခါကိုကိုရောပေးတော်မှာမိကြောင်းကယ်တင်ပိုင်ရှင်ယေရှုခရစ်နာမရပြည်တင်မဆပ်စတောင်းစကပိုင်ဖျတ်ခင်အာမင်Thiammi kan si cio maw? Hi vawlei kan i kal ahcun tlukrilnak le thihnak a tang. Zumhnak fek he Khrih hnu zul in lam tiang mi zong kan tang. Kan nunnak ah Khrih tel lo in cun thihnak le sifah in khatmi vawlei ah hnangam le lungdaihnak um lo na bei a lengmi kan si. Kan zulh ding lam hmuhsaktu Bawipa he kan nun lawng ah Khrih thawngin vawlei nun aa teitu hnangamnak cotu kan si lai. Vawlei nih a kan tei sual nakhnga lo Jesuh nih hitin a kan chim. Hremnak le harnak nan in tikah ṭih hlah u ka tei cang a ti. Chan sunglawi kan petu kan biami kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Nan bia in a ṭha tuk. Bawipa nih thluan chuah hna i bantuk minung zat na kan dawn i keimah ka ruahnak ka ruah ning ahcun Jesuh Jerusalem ah an kal tikah mi an dawn hna bantukin dawh ngai i thianghlim ngai na kan dawn i pastor le upa nan dihlak cungah lawmhnak bia chim kha tlawmpal ka vun duh. I kannih hi a voikhat na si lo mino in cun cun ka hi nanmah he nu ISBC nan dihlak pumṭinak hi cu kan nih he mi hmai ṭha zong nan kan hmu kho min zong um ko men i kan mino kan i tonnak hi nan ISBC mino lei in April thla ni 24 2022 ah khan a kan tlawn i mazar ṭhiṭhiam ah tu hi April thla 26 ni hnih te lawng ai duh i kum li chung kum kum li hnu in kan i ton ṭhan i April thla hi ISBC le LEC kan ni kan chuak kan chuah caan zong si kho men i kan i lawm tuk hringhran ti kha lawmnak bia ka chim ta ka duh i i ka hi kanmah one year plan kan tuah tikah khan a tukum cu khuka dah kan kal lai in stay kal si kan ti i kan mino pawl kan mino pawl nih leiba kan ngei zei leiba dah si lai ka vun ti anmah nih an rak i thei i ISBC lei ah kan kal hau an ti i annih hna zong kha kan i kan i thim cia dih kan i thim cia nih khuaruahhar ngaimi cu gospel kan kal tikah khin zei kan ti lai an ni le an ni caan khi bu dang he cu ai dang tawn kan i dang tawn i nan ni kha election khan nan i tuah rua tukum kha e ka hi na mino chairman hlun Pu Van Lal Thong e mah he kha kan i chawn i a calendar hma pakhat ma kan ngei rih lo na mah usa kan i pek la kan ti kan thim le cangka tein cun election an i thim ka hi Jackson kan hawipa si ma ma zong hi ka update kan i tuah thluahmah i ka chim duh bi cu ISBC member nan dihlak cungah nan one year plan bak ah minung thei bik i na kan clear na kan tuah piak cungah khan lawmnak bia chim cawk lo zong ka um e lawmnak bia chim cu tampi um ko na tin khan keimah nih cun tampi can ka lak sual lai ka vun ti i ka he kanmah nih ka lawng si loin kan roca te le cun laksung tete kha kan i putmi um i mah te kha na kan cohlan piak na lai kha kan nawl. Mah hlan te ah mino pawl kha ISBC le siseh LEC mino le siseh zangfah tein ṭin loin khan pum dih in ka hi hman kan i thlah hmasa lai. Daw tete kan rawl hna zong kha um kho men rei zumna he e na kan timpiak na cungah khan lawmnak bia tampi kan chim kan duh e ka he kan chairman le cun kan pastor zong a kan telpi e kan kal ti ah khan a kan telpi tawn lo tukum cu an tha tho ngai in stay ah khan e kan i lawm tuk hringhran ka hi kan dila a ra khomi hi minung 40 kan si ti kha vun chim ka duh in titi cia cia ban kan ra minung 40 kan ra lai vun ti in zumna he kan minung 40 kan ra kho ti kha ka bia dongnak ka chim tu si selaw nan dilak chung Bawipa na thlu nan pek ko na seh. Na min no chairman tlangval Jackson kha hmai a ra chuak law laksan na kan lak piak na lai kha Bawi Khrih mi kan sung kan duh hna. Michael Johnson. Nan van ṭha tuk. Mah te ka vun hmuh cu Kawlram ka ngai. Ka hmu bal ti lo. Tu bantukin mino lei zong siseh kan nih ISBC lei in lawmhnak bia mino lei in chim khawhnak caanṭha ka hmuh ve caah lungrual tampi ka ngei. Hi kan tlangta ah khan lawmhnak biachimnak ti cu si ko i lawmhnak bia zong siseh thawngthanhnak zong siseh ka van ngei lai i Nanmah le ILEC zong nih khan tlawmpal cu na kan cover cang i ka van nolh than te lai detail deuh tein. Cun lawmhnak bia ah hmasa bik ah ka van luh ve ko lai i tu bantukin ILEC Khrihfabu mino hna nih hika ummi ISBC Khrihfabu na kan tlawn tikah hin kan i lawm tuk timi te kha hmasa bik ah vun chim ka duh. Atu ILEC mino chairman zong nih khan a van chim cang. I kannih kha 2022 ah khan ILEC ah khan mino in khan gospel anmah sinah khan kan rak kal hna i lunglawm tein na kan cohlang ve, can hna na kan pek ve, na kan hoih ve i kan i lawm. I mah lio ah khan former president nih khan nanmah bupi sinah khan invitation kha a van i tuah ve hna. Leiba nan ngeih timi kha a van i ti hna i mah bantuk fellowship kan ngeih ah khan kan ra ve te ko lai timi kha bia cu na kan ti ko. Natein keimah nih kan van ruahchannak ah khan cun 2022 si i 23 ah hin cun an ra ko cang lai timi kha ka van i ruahchan ngai. Natein 22 ah 23 ah khan ka van i thong ka van i theih hna lo. E 24 zong ah khan thong a leng lo. Natein Bawipa a ṭha atu kum li hnu ah 2026 ah Bawipa nih caan ṭha caan rem a kan serpiakmi Pathian nih sermi ni le caan ah tu bantukin gospel kanmah sinah nan rat khawh ṭhan caah lunglawmhnak tampi kan ngei timi kha vun chim ka duh. I atu bantukin kan i ton khawhmi hi kum caan cu sau ngai cang. Kum li chung cu va chi cang kaw. I tu kan i tong ṭhan lai timi zong hi minung le kam in cun khi ruahnak nih a phan lem lo, khi a sullam lem lo. Natein atu kan i tong khawhmi hi Jesuh Khrih ruangah a si timi te kha van chim ka duh. I nanmah zong Khrihfabu ah Pathian a rianṭuanmi nan si. Kannih zong ISBC ah kanmah le Pathian rianṭuanmi kan si ve. A dang hmun dang tein a ṭuanmi kan si ko pinah Khrih ah pumkhat kan si i hika hmun ah nan rat caah hin kan i lawm. Kan ṭuanmi cu Jesuh Khrih thawngṭha pakhat te kha a si timi te kha hika ah hin vun chim ka duh. I cu laksawng nanmah lei zong nih siseh te lunglawmhnak te kha nan rak langhtermi kha kanmah mino lei zong siseh OC lei zong siseh lunglawmhnak bia chim kan duh. Cun kannih zong kha kan i lunglawmhnak te kha tlawmpal te langhter kan duh ve i cucu ILEC chairman Lai Thang Lai Thang e anih kha Jesuh Khrih min in cungah kai kai ding in kan sawmmi hika ah kanmah le ISBC mino secretary zong kha laksawng pe dingah Jesuh min kan sawm. I cu lunglawmhnak bia siseh te ka van chim khawhmi siseh law i atu tuna kha van chim ko cang i kan phiat sual ah voikhat ka van nolh than lai. Theihternak, sorry, keimah kha theihternak ka van tuah lo. I a ruang cu nan chairman pa nih a ka theih tuk cang le Jackson tiah ka ti i na kan theih ko cang le tiah ka ruah caah khan tlawmpal kha ka ruahnak kha a um tuk lo i si. Atu detail in keimah tein introduction ka van tuah ve lai i keimah ka min cu full name in Jason Biakchin Sang a si i Jason zong in na kan au kho i atu ah ISBC tukum in kum hnih chung ṭhamkhat ah a ṭuan dingmi a ṭuan liomi mino chairman pakhat ka si. Mino le in te chairman pakhat ka si timi te kha vun chim ka duh. Cun ka ṭuanṭi hawi hna zong kha OC kha zangfahnak te rak kan dirpiak ve ta u law. OC member mino lei hika leo Robert kan kun kan bem piak hna lai. E nan thu kho e annih hi fel takmi puan an si hna. Theihhngalhnak kha cu atu fellowship kan ngeih tikah khan theihhngalhnak te kha an rianṭuannak siseh te an min zong kha kan van chim te hna lai. A caan kha kan ei sual lai caah khan mah kha introduction lei kha va siseh law i hmanthlaknak kha kan ngei ṭhan lai te. hmanthlaknak kha mino vialte kanmah ISBC vialte kha kan zate in ka hin kan ra colh hna lai i hika ummi pawl hna zong kha kuttlaihnak kha a van dih le cangka khan hika hin tlang tein khan kan um colh hna lai i media lei zong kha ready tein hmanthlak ding ah khan na kan umpi cia lai hika hmun in van theihter cia kan duh hna. Cun nan zumh bantukin dangh nan si ve lai. Dangh nan si lai. E cucu kan i dang mi dang mi hna cu zanriah te Bawipa thluachuah kan i hrawm ti hna lai timi te kha si i kan za tein hika ah gospel a rami ILEC mino vialte le kan nih ISBC mino vialte kha hika hmun ah khin hall fellowship hall timi ah khan kan za tein khan mah hmanthlaknak a dih khawh in khan fellowship hall kan kal dih hna lai i ruai ṭinak rawdum ṭinak kan ngei hna lai. Cun amah dih khawh in khan fellowship na i hawikomnak mino i hawikomnak kha kan ngei ṭhan hna lai i mah kha kan nih ISBC kha ahohmanh in kan tin hna lai lo. Hmun kha te ah nanmah lei zong siseh kanmah lei zong siseh ahohmanh in kan tin hna lai lo. Hmun kha te ah kan tin kan tin ti det te hna lai timi kha hika hin thawngthanhnak le lawmhnak bia chim ka van duhmi a si. I ISBC member dihlak siseh ILEC member dihlak siseh Bawipa nih a lamkip in thluachuahnak kan pe chinchin ko seh. Tampi ka lawm. Thla kan cam hlan ah tlawmpal te lawmna bia chim ka duh. ISBC hi Khrihfabu hi nan dirnak a sau rih lo. Asinain nan bia in ka hmu tikah ke hi a vui khanak si a ṭha taktak si. Pathian nih thluan chuah tuk hna timi kha chim ka duh. Cun kanmah kan ra tikah hin hika nan tuahmi tete cun hika hmuah pupi tete pawl hi ka zoh tikah khin kanmah ILC le kirpin tampi ka hmu e timi kha chim ka duh. Nan cungah kan lawm tuk hna timi kha vun chim ka duh le nanmah nih nan tuah ning bantuk te khan kan tuan hna lai. Buk le buk cu Khrihfa buk le buk cu aa lo lo caah khan kan za tein kan dir hna lai i hika thlacam ding khi thlacam ding cu atu a hnu ah pulri ah khan missionary thlami Reverend Zahre Thang le Bible sianginn kai termi Tial Sui Hlawm Peng le Thabi Lian cun Burma Ram Chin cun Senthanca ISBC Khrihfabu SC USA le SM kalmi Val Bia Van Kim ca US ram hruaitu ca le damlo min ca a si lai. Cun keimah nih Bible ca ka vun rel lai i cun kan zatin thla kan cam hna lai. A donghnak bik ah keimah donghnak ah amin kan hrawm cio hna lai. Zeicatiah a halmi paoh cu pek an si lai i a kawlmi paoh nih cun an hmu lai i a kintu paoh cu innka hungpiak an si lai. Nan fale nih chanriu an i hal hna tikah lung a pemi nan um hnga maw? Nga in hal hna sehlaw rul nan pe hna hnga maw? Hi tluk in nan ṭhalo ko nain nanmah hmanh nih nan fale kha thil ṭha pe nan, nan hngalh ahcun vancung khua i ummi nan Pa chinchin nih cun zeitluk in dah thil ṭha cu a halmi kha a pek chinchin hna lai. Kan zatein thla kan cam hna lai. Dawtu Pathian, na fale hna, ka dang cio kan um bu nain nangmah Bawipa lam kan hruai i hninchun ah kan unau simi ISBC Khrihfabu he Bawipa nangmah thangṭhat ṭih khawhnak caan ṭha na kan pek caah na min kan thangṭhat kan i lawm. Dawtu Pathian, hika IBC, ISBC Khrihfabu member a simi hika hmun ah Bawipa pumsa damlonak ruang le anmah hebaunak ruang ah a phan kho lomi zong a um kho men. Dawtu Pathian, an umnak hmun ah nangmah nih Bawipa lam hruai ko hna. Nangmah an bochanmi an si nakhnga an caah thla kan cam. A dam lomi an si ahcun Bawipa nangmah nih damnak pe hram ko hna tiah na sinah thla kan cam. Dawtu Pathian, aw hika hmun ah na fapa ISBC hruaitu simi church pastor ca zong thla kan cam. Bawipa atu tiang nang nih damnak na pek i lamhruai i thlarau lei in siseh Bawipa aw taksa lei in siseh damnak nan pek na pek hna caah kan i lawm. Aw a innchungkhar in Bawipa nang nih damnak he lamhruai chinchin ko hna law aw hi Khrihfabu hi Bawipa thlarau lei in Bawipa thazam na pek khawh chinchin nak hnga ca le thlarau lei nangmah nih Bawipa lam hruai chinchin hram ko tiah na sinah thla kan cam. Maw Bawipa dawtu Pathian na sinah thla kan cam. Aw hika hmun ah Bawipa hruaitu simi dikun hna caah an sinah thla kan cam. Dikun hna zong Bawipa nangmah nih Bawipa lam hruai chin hna law pakhat le pakhat Bawipa nangmah rian ṭuan bantuk tein Bawipa aw pakhat le pakhat i theithiam i hika Khrihfabu hi pastor he kusi in an ṭuannak ah nangmah Thiang Thlarau in lam hruai chin hna thla kan cam. Dawtu Pathian aw hi Khrihfabu nih ISBC nih an thlahmi missionary caah zong thla kan cam. Dawtu Pathian aw na bia ah kan hmuh min cu vawleicung khuazakip ah kal law na thawngṭha bia chim u tiah Bawipa na bia kan hmuh bantukin hi ka hmui Bawipa na thawngṭha bia chim dingin an thlahmi mission ca zong sin thla kan cam Bawipa nangmah nih Bawipa le kam hman chinchin law Bawipa thlarau tlaumi a tlai chinchin khawh hna ca zong chin thla kan cam. Dawtu Pathian aw atu hi Bawi siang kaitermi zong a um. Bawipa Bawi siang kaimi zong tlamtling tin dah dih i Bawipa sian a dih hlei ah Bawipa na thawngṭha bia na bia a chimmi a phuanmi an si na tiang zong ah nangmah nih lam hruai hram ko tiah na sinah thla kan cam. Dawtu Pathian kan mino hna ca zong sinah thla kan cam. Aw ISBC mino hna ca zong na sinah thla kan cam. Dawtu Pathian nangmah nih aw Bawipa hi Khrihfabu caah pangpar bantuk an si bantuk Bawipa an nunnak lam hruai chinchin hna law Bawipa nangmah kha an bochan i aw Bawipa nangmah kha pakhat ah a chia zungzalmi Bawipa mino an sin hna ca zong thla kan cam. Dawtu Pathian aw si hna ca zong sin thla kan cam. Si hna zong Bawipa aw Jochebed nih aw Bawipa a fapa aw Moses a chim i aw Moses cu na bia in a than bantukin Sasama nih an chimmi khan na bia an than hna sehlaw hi Khrihfabu caah siseh Bawipa na pen na ram caah siseh santlaimi an sin hna ca zongah thlua kan chuahpi hram ko tian thla kan cam. Aw Bawipa hika hmun na Bawipa aw na fale hna nih Bawipa an ṭhihruainak ah komti vialte caah thla kan cam. Komti vialte zong Bawipa nangmah rian kan ṭuan timi i thei pakhat le pakhat i thei thiam i Bawipa na pen le na ram ca Bawipa aw a pe chinchinmi an sin hna ca thla kan cam. Dawtu Pathian aw rian ṭuanmi ca zong sin thla kan cam. Rian ṭuanmi zong Bawipa atu tiang nang lam na hruai hna. Aw motor ka in kal a si tikah accident a tam sinatin Bawipa nangmah nih ISBC member vialte na zohkhenh hna kan i lawm. Bawipa an rianṭuannak ah supervisor siseh Bawipa cunglei upa vialte manager siseh Bawipa team leader siseh an lungton i Bawipa daw te le rem te an ṭuan cio hna hnga caah Bawipa na sinah thla kan cam. An kalnak ah siseh an kirnak le siseh bawn ro an kalnak ah nangmah nih lam hruai hram ko hna tian thla kan cam. Dawtu Pathian cu lawng silo Bawipa aw business owner zong um lai. Business owner zong Bawipa nang nih thluachuan hna law Bawipa aw ipa an ngeimi an kawlmi ah Bawipa nangmah an philhmi si loin Bawipa hi Khrihfabu caah siseh Bawipa aw na pel na ram caah siseh an pe chinchin ko hna ca le Bawipa nangmah kha an bochan chinchin hna ca an ca thla kan cam. Dawtu Pathian cu lawng silo Bawipa nina kan themi na bia a cawngmi vai siang kaimi siseh secular le in a kaimi siseh Bawipa aw an cawnnak siseh an kaimi siseh Bawipa nangmah na sungparnak siseh law Bawipa secular le in secular le in khole a dihmi nih Bawipa nangmah kawl i nangmah kha number one a chiami an si nang ha ca le hi Khrihfa hi Khrihfabu caah Bawipa santlaimi bochan awk tlakmi an si nang ha cang sinah thla kan cam. Dawtu Pathian cu lawng silo Bawipa aw ILC mino le Bawipa ISBC mino nih hi bantuk Bawipa tonnak i thlarau le hawikom an ngei tikah Bawipa aw Khrih ah pum khat kan si ti thei in hmalei ah Bawipa thlarau le i kom i tasa le siseh Bawipa an niam tein Bawipa rian an tuan chinchin na ca zong ah Bawipa nangmah nih Bawipa lam hruai hram ko hna tiah na sinah thla kan cam. Dawtu Pathian cu lawng silo Bawipa aw na fale hna nih ILC Khrihfabu na ra i Bawipa na bia in siseh Bawipa hla in siseh praise in siseh Bawipa kan ra tikah aw kanmah cu a rak sawsawmi lawng kan si. Dawtu Pathian thluachuah a pe taktakmi Bawipa na bia thluachuah taktakmi le na hla vialte Bawipa thluachuah takmi cu nangmah na si bantuk Bawipa nangmah nih Bawipa hika hmun ah ra i hla siseh bia siseh kan phuanmi kan chimmi kan relmi kan sakmi vialte hi Bawipa hi ka hmun a ummi Bawipa kan unau simi ICB, ISBC Khrihfabu vialte Bawipa thlarau thazan an lak cio hna ca zong sinah thla kan cam. Kanmah cio zong nih Bawipa hi ka hmun ah kan ra tikah Bawipa kir le hi thluachuah kir i hi ka hmun ah Bawipa kan unau nih an cawn cuami mi Bawipa an cawlcang vialte hmuh i hmailei ah Bawipa thlarau thazang kan lak na ca zong an sinah thla kan cam. Dawtu Pathian cu lawng silo Bawipa aw na fapa nih kan kanmah alisi Khrihfabu i church Bawipa church pastor a simi Reverend Dr. Timothy Ti hin nih Bawipa tlawmpal Bawipa hnin chungah thawngṭha bia chim cang lai. A chim tikah Bawipa aw a chimtu siseh ngaitu vialte siseh nangmah nih Bawipa Bawipa thlua na kan chuah hrim lai tiah zum buin na Fapa Jesuh Khrih min bochan na sinah thla kan cam Pathian. Kanmah le caan sining tein caan kan hmanpiaktu nan zate cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Atu cu thawngṭha chim ding in Reverend Dr. Timothy ti hi kan sawm lai. Minung ning cu khua an khan lai, sihmanhsehlaw donghnak biangeitu cu Bawipa a si, tiah Pathian bia nih a kan ti bantukin hi ISBC mino Khrihfabu le ILEC mino kumkhat chung timhtuahnak nan rak neimi Pathian nih tlam a tlinter i hi bantukin Pathian bia le hla in hawikomhnak ngei ding caan ṭha caan sunglawi a kan serpiaktu kan Pathian hmai sabik ah min thiang thangṭhat in um ko seh. ISBC Khrihfabu le mino nan dihlak cungah Pathian nih thar thluachuah pe ko hna seh. Lunglawm tein na rak kan cohlan i na rak kan dawn i lawmnak tampi kan nei. Khrih hmai nan zoh ruangah thawngṭha ruangah hi bantukin hawikomnak caan ṭha kan neih khawh hi si i nan dihlak cungah lawmnak tampi kan neih ti kha biahmaiṭhi lawmnak ka van chim siselaw kan caan kha pathum tiang ti si i kan Khrihfabu siselaw cu pathum bak ah dih ding khi ka si nain khan tuchun cu zeiti khom sia hi thongṭha kan i phurhmi te hi a pam hai tiah minute 10 hrawng maw kha a chimpu kha ka van lak te lai i ai ILC Khrihfabu an pastor hi sikan nei lo ti phun hna nang ka ruat lo ding kha van nawl hna ka duh i chim duhmi cu hi bantuk caan sunglawi kan tinco caan ah Pathian bia in thazaang kan i lak ti ding kha biapi ah ka ruah caah khan kan caan kha pathum theng te si loin tlawmpal ka van lak deuh ko zong ah khan theithiamnak na van ngeih ding ah khan tlawmpal van chim ka duh. Hi caan i ṭihcia tein van kal khi a duh ngaimi ka si ke hi nain zeiti khom sia tuchun cu hi kan i hawikomnak Pathian bia in thuk deuh in thazaang an lak ti ning kha duhnak si caah khan tlawmpal caan kha ka van lak deuh kho men i Pathian bia i kan kan mino hna nih ILC mino hna nih hi ISBC mino siseh bikin Khrihfabu caah thawngṭha kan in phurhmi hna cu Efesa a ngan panga hmei pahra chungah Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl i zuam u ti te kha thawngṭha kan in phurh hna. Bawipa a lawmhtertu thil a kawlmi mino nan si ding kha kan roca roca hawikomhnak roca te hrimhrim ah khan kan ṭial chihmi a si. Cucaah khakhan nan rial fate ILC mino hna nih hi ILC ISBC mino caah a rak kan phurhmi cu Bawipa a lawmhtertu thil kawl ding hi si ti te kha nan theih ding kha Bawi Khrih min in chim ka van duh in hika zawn te hi a dang Bible cacang kha cu chirhchan in ka van rel te lai i Efesa a ngan panga a hmei pahra chungah Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl i zuam u. Mirang in ka van rel chih lai. ESV ahcun and try to discern what is pleasing to the Lord. Discern, thleidan khawh i zuam, thleidan khawh i zuam. Bawipa a lawmhtertu hi, Bawipa lung a tontu thil hi zeidah a si ti kha thleidan khawh i zuam ti khi si. NIV tu ahcun find out what pleases the Lord. Bawipa a lawmhtertu thil hi zeidah a si ti kha hmuh khawh le hngalh khawh i zuam u ti khi si. I hi discern ti a hman tikah hin thleidan ti a hman tikah hin Solomon siangpahrang nih Pathian kha Pathian nih Solomon zeitla halnak ka duh tiah a hal tikah khan Solomon siangpahrang nih fimnak ka duh timi zawn te ah khan Bawipa na miphun hna hruainak ding caah hin fimnak ka duh timi fimnak a halnak ah khan Mirang biafang a hmanmi cu discernment, a heart of discernment, thleidan thiamnak, fimnak lungthin ka cheuh law ka pe ti khi si. Cucaah Bawipa a lawmhtertu thil mino hna nih nan kawlnak ah hin thleidan thiamnak, Bawipa a lawmhtertu hi tu thil hi zeidah a si tiah thleidan thiamnak nan neih ding kha kha Solomon nih a halmi fimnak bantuk nan ngeih ding kha duhsaknak zong ka nei hna i phunthum tein tawinak tein van chim khawh kan min zuam lai. Pakhatnak ah thazaang kan lak ti ding ka duhmi cu Bawipa a lawmhtertu lungput ti si la. Bawipa a lawmhtertu thil kawl kan ti tikah hin zei bantuk dah si la ti ahcun a ram kaupi in khi va chim khawh ding si lai nain khin phun thum tein khin focus kan tuah ding ah kan philh lo ding ah chim ka van duh. Cucu Bawipa a lawmhtertu lungput. Pahnihnak ah Bawipa a lawmhtertu nuncan ziaza. Pathumnak ah Bawipa a lawmhtertu zumhnak timi pathum kha thazaang kan lak ṭi ding ah ka duh. I mino hna nih nitin nan nunnak ah Khrihfabu Pathian rian nan ṭuannak ah Bawipa a lawmhtertu thil nan kawlnak ah hin hi thil pathum nan i hmantlak nan i hmaithlak ding hi thazaang pek kan duh hna i thlacamnak tawite ka van neih ta la. Hallelujah Bawipa kan Pathian na bia thluachuah na pek cia cangmi hi a tling lomi na fale nih kan chim i a tling lomi na fale nih kan ngaih tikah na thiang thlarau bawmhnak lo in cun theihthiam a har. Cucaah na thiang thlarau bawmhnak kan i hal i a chimtu le ngaitu kan kar ah thlarau nangmah rian ra ṭuan hram law tuchun kan theihmi na bia hi ruahnak thar nun thar ziaza thar kan pektu si nakhnga thlua kan chuahpiak hram ko tiah lawmhnak he Jesuh Khrih min na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. I Efesa chungah Paul nih a chimmi cu zei si ti ahcun Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl i zuam u ti tikah nannih cu ceunak chung i a ummi minung nan si caah ti si. Efesa ngan panga a tlangtar in scholar Bible scholar pawl nih an tuahmi cu ceunak chungah um u ti khi a si. Ceunak chungah a ummi minung hna nih zeitindah Bawipa a lawmhtertu thil kha kan kawl awk a si. Muihnak chungah a ummi hna nih cun a kawl awk hmanh cu an thei fom lo cu teh. Cucaah kannih Pathian fa a simi Jesuh Khrih ceunak chungah a um cangmi kannih nih Pathian a lawmhtertu thil hi zeidah a si ti hi kan kawl a hau. Kawl u a ti tikah khin uh, daithlang pathlok in um i hmuh ding khi si lo tinak khi si i zuam pah a hau tinak khi si. Cucaah mino hna zong when God's word said try to discern, the word try, it's something you got to use your effort. I zuam u a ti tikah hin a awlsam te khi zeitik hmanh i zuam u kan ti bal lo, a harmi khi si. Bawipa duhnak, Bawipa a lawmhtertu thil hi a fawi le bai in tuah khomi khi a rak si lo. A caancaan ah minung kan nunnak ah hin aw Bawipa nangmah na lam kan hruai kan ti. Bawipa lam kan hruai kan tinak hin tahchunhnak ah hei lak u si law Pathian khi nangmah khi motor ah khi hei ṭhu law Jesuh khi khoika thlan na ṭhuter? A mongtu maw na siter, a hnu le ah thla passenger ah na ṭhuter ti khi ruak a um ngai. Si ahcun Bawipa a lawmhtertu thil kan kawl lio ah hin kanmah maw motor mongtu kan si do awk si Jesuh Khrih a monghmi ah dah kanmah kha ai cit ding kan si hnga? Cu biahalnak kan van tuah tikah kanmah te kan kan let cawl ko ding cu ah Jesuh Khrih hme Jesuh Khrih hme mongtu cu sala cu kannih cu passenger Jesuh Khrih nih a hruainak tangah a ṭhu dir ding Bawipa lawmhtertu thil a tuah ding kan si nan ti la i a hmaan tuk. A si ah teh a cheukhat passenger pawl cu driver pawl nakin motor mong an thiam deuh. Sakalo maw? A cheukhat kan nu le hna nan pa le nih motor mong le ka hi ka le hi ka le nan ti lemang le salo maw? Cu bantukin Jesuh Khrih kha motor mongtu driver kan siternak tein voi tampi cu ka ti tuah hlah kha ka kha mong kha ti si deuh la lo ti khi a si. Bawipa a lawmhtertu thil kan kawl lio ah hin Jesuh Khrih cu lam a kan hruaitu kan driver a si kan ti nain a hnu i Jesuh Khrih dictate a ra tuahmi hiti tuah hlah khati tuah hlah Jesuh Khrih nih kan nunnak kha Bawipa lawmhter khawh nakhnga caah nun siannak lei ah a kan mong a kan mongpi lio kha kan nih zei kan ti silo kan chungkhar kan har tuk hi khi Jesuh Khrih mongnak le kan duh lo cu kanmah duhnak lei do ah khin kan simpi do takah Jesuh Khrih ka lei kha left na ke lei ah kha i mer hlah ka lei kha cu nun siannak lei si le kan nun sian lei ah kan ready ro do ri lo kan har tuk rih kan bil he zei he kan ti le kha zo hmanh u Bawipa a lawmhtertu thil kawl ti hi voi tampi cu minung kan sinak ah a nuam lo mi thil khi tampi um natein kawl i zuam ding kha Bawipa nih zei hi dah Bawipa a lawmhter ti kha kan kawl ding kha a kan duhpi ti kha chim ka duh i Bawipa a lawmhtertu lungput timi ah khan Kolosa 3:23 ah zeiti Nan tuahmi thil paohpaoh kha minung caah ka ṭuan ti si loin Bawipa caah ka ṭuan ti lungput ngei in Bawipa rian kha ṭuan u ti si. Mino hna, challenge tuah kan duh hna. Na tuahmi kha Khrihfabu caah maw na tuah siloah Khrihfabu activity ah nai tel tikah mino na hawikom ton na duh hna caah si sual maw silole hawikom hawikomnak kha pulh tinak si lo mu hawikomnak kha ṭha ko na ti motives timi na ruahnak kha zei bantuk ruahnak in dah Khrihfabu ah nai tel aw ani mino cu kan Khrihfabu ah active tuk ka ti hna seh ti duhnak hna in nai tel sual maw Silole credit hmuh duh ruangah nai, nai tel sual maw? Kan mino hna bik in ILC mino nan si zongah ISBC mino nan si zongah Pathian rian nan ṭuannak ah hin a rian nan ṭuanmi Pathian kha siseh, Khrihfabu kha si hlah seh, cun Khrihfa upa le pastor kha si hna hlah seh. Cu lungput Bawipa a lawmtertu lungput zeithla si Bawipa hmai a zohmi lungput si Bawipa min thangṭha si ko seh. Bawipa a zohmi lungput cu minung hmai an zoh lo. Cuti ka ti tikah mino nan duh paoh in nan um la Khrihfa upa hruainak tang zongah a kanmah mino kan um lo cu si kho lo ti duh paoh in nan cawlcang la tinak ka si lo. Ka chim duhmi tu cu zeithla si ti ahcun Bawipa a lawmtertu lungput timi cu a rian na ṭuanmi Khrihfabu i activity ah music ah maw praise and worship ah maw silola dangdang media ah maw mu mino a nei in nan i tel tum tikah nan i tel tikah khan a rian nan ṭuanmi Bawipa si ti nan i fian ding kha thazaang pek kan duh hna. Cu lo ahcun Khrihfa upa le pastor nih credit an in pek hna lo tikah nan nuar la. Nan thinhung la tluk in mino te kanmah le Khrihfa upa pastor nih kan rianṭuannak credit a kan pek duh lo pulpit cung in zeihmanh kan rianṭuannak kan hmuh piak lo ti i thachiat a fawi te khakha zei ruangah Pathian a rian nan ṭuanmi taktak lungput nan nei lo caah kha si la cucaah a rian nan ṭuanmi hi Bawipa a si Bawipa a lawmtertu lungput nan nei ding kha Luka ngan hlei sari pahra a timi cu hi sal sinum nih rian a ṭuan i a bawipa caah inn le lo inn chung i rian vialte a ṭuan dih tikah kha zeiti ti cu keimah sel santlai lo te hi ka ṭuan hnga ding rian te pe ka ṭuan cu a ti ti ai cua lo ti ai uah lo aw ka tuah khawh tiah lungput a nei lo ee cu bantukin Bawipa a lawmhtertu ziaza lungput sorry Bawipa a lawmhtertu lungput cu zei si Khrihfabu ah hman na si tikah mino nan sinak in Khrihfabu a dawhtertu nan si Cu tikah nan rianṭuannak vialte kha zei bantuk lungput hlah nan nei awk si tiah cu aw Bawipa nih talent a ka pekmi te hi Khrihfabu caah ka hmang kho ve hi kei sal santlai lo te hi ka rian te pe ka ṭuan cu a ka dawi i a ka tlanh i a nunnak vailam cungah a ka petu ka Bawipa caah pe ka ṭuan cu Khrihfa upa le pastor hna nih ka rianṭuannak an ka hmuhpiak lo i an ka chim thiam lo zongah Bawipa a ka dawtu a rian ka ṭuan ti lungput na neih ah khan cun zeitik hmanh ah nan tha chia la lo. Cucu Bawipa a lamhtertu lungput cu si. Cuti tikah mino ca lawngah kan ruah men hnga. Kannih Khrihfabu department kip i upa kan si zongah Pathian rian ṭuantu Khrihfa upa pastor kan si zongah Pathian rian kan ṭuannak ah hin a zeite hmanh hi i uanthlar ding le i uafaih ding pakhat hmanh a um lo. Kan rianṭuannak Pathian nih thluachuah a kan pek i tlam a tlin a si ahcun aw kei sal santlai lo te hi a ka dawtu Bawipa US ram ah rak ka phapitu Bawipa silole ka chungkhar ka sining te ah ka cawitu Bawipa ka fale chungkhar dam tein a ka chiahtu Bawipa a ka dawtnak he cu a rian ka ṭuanmi hi chim tlak hmanh si lo kei sel santlai lo te hi kan ti ding si cuti a rian kan ṭuan ahcun kan Khrihfabu a dam la cu cu si loin ahodah credit ṭha deuh ngah ti phun in kan ṭuan ah khan cun a har ngai te Pathian rian kan ṭuannak ah hin cucaah kan lungput hi Bawipa a lawmhtertu lungput siseh Pathian ram caah kan ṭuan kho dado kan in tuardor dado Bawipa kai lawm kei sel santlai lo te ka ca i na tuarmi he cun na ca ka ṭuanmi he zeihmanh chim tlak lo si tiah toidornak lungthin kan nei chin ding kha kha lungput te kha van lungput ṭha kan nei ding kha Joseph cu Bawipa a lawmhtertu lungput a neih caah khan hi a ram nu le pa umnak a ram A u le nih Egypt ram ah an va zuar i ramdang Egypt ram ah a va umnak zongah kha Bawipa caah a lungput kha zumtlak a si. Ka nu le ka pa nih an ka hmu lo tiah khun i lak lo. Aw mi ramdang ah ka um le keimah duh paoh in ka um la a ti lo. A lungput kha Bawipa a ṭihzah. Mino hna zong tuchun ni ah Khrihfabu cun chungkhar zongah zothlarmi bochanmi nan si tikah hin nu le pa mi hmuh lawngah si hlah seh, Khrihfa upa Khrihfabu chung lawngah si hlah seh, nanmah tein nan tlawn nan lennak zongah Bawipa a ṭihzahmi lungput Joseph lungput bantuk kha nei u law khati Bawipa a lawmtertu lungput nan nei ahcun Pathian nih an cawisang hna lai i kan miphun kan ram caah Joseph bantukin hruaitu ṭha le kan miphun luattertu nan si la ti kha pakhatnak ah chim ka duh. Pahnihnak ah Bawipa a lawmhtertu nuncan ziaza ti kha van chim ka duh. Bawipa a lawmhtertu nuncan ziaza. Phungchimtu a ngan pahra pakua kha ka van rel ta lai. Phungchimtu ngan pakua a hme pahra. Cu hi Bawipa a lawmhtertu nuncan ziaza timi ah hin tahchunhnak ah van lak duhmi cu Judah tlangval pathum hi Babylon ah sal an va tan i Babylon siangpahrang Nebuchadnezzar tangah rian an ṭuan tikah kha an nuncan ziaza kha kan zoh hna tikah Bawipa a lawmhtertu nuncan ziaza a neimi an si. Cucaah Bawipa a lawmhtertu nuncan ziaza a neimi an si caah khan an nu le an pa an khua le an ram hruaitu hna nih an zoh hna lo zongah khan an nun ziaza in Bawipa an upat i Bawipa an ṭihzah ti kan hmuh khawh. Cu i Babylon ram ah duh paoh in din le ei le i nuamhnak nih a khui i opportunity an nei nain khan a khui an i lak lo. Bawipa a lawmhtertu ziaza kha naih an i zuam. Cucaah Bawipa a lawmhtertu ziaza cu zei bantuk nin thlan neih ti ahcun Psalm number pakhat chungah Miṭhalo hna khuakhannak ah ai tel lo i misual mi hna lam zong a zul lo i Bawipa a nihsawhmi hna sinah a ṭhu lomi cu thluachuakmi an si. An i lawmhnak cu Bawipa nawlbia tu ah khan a si i cu Bawipa nawlbia cu chunzan in an ruat. Cucaah annih cu tiva kam i a khomi thingkung an ha a uai bal lomi bantuk khan an si ee ti. Bawipa a lawmhtertu nuncan ziaza cu zeitinthlah kan neih khawh la ti ahcun Bawipa bia, Bawipa nawlbia ah chun le zan in ruat i Bawipa bia le hla i lawmh i Bawipa ṭihzah bu tein Babylon ram ah sal a va tangmi Shadrach, Meshach, Abednego te bantukin Bawipa nih a kan khamh zongah a kan khamh lo zongah nan Pathian cu kan biak hlei la lo timi nuncan ziaza aw siangpahrang na rawl hi na ti rawl hi kan ei ah cu kan tisa ṭha la ti kan theih ko nain kannih cu kan zumhnak he ai kalh caah hihi cu kan ei la lo sihmanhsehlaw kan i bochanmi Bawipa nih ni hra chungah Tisi an hna lawng kan ei ko la natein kan zoh law Bawipa nih kan umpi le umpi lo ti khi an si. Cu bantuk nuncan ziaza Bawipa ṭanhnak kan zumhnak ah fek thup in a dir khomi ziaza kha mino hna bikin tuchan ah LGBTQ ti bantuk maw mu nu le nu i umnak pa le pa i umnak ti bantuk kha nanmah kha pa nu le pa chan le kan kan nan nau le do kan fa le do chan a karlak ah bridge a maker chan tiluan a van tlaihtertu ding nan si caah khan nan biapi tuk. Nanmah chung hi nu le nu ai ummi hna va um u law pa le pa ai ummi hna nan um ah khan cun nanmah hnu chinchin khi cu an zual ngai te la. Cucaah Shadrach, Meshach, Abednego bantukin kannih kan zumhnak cu hihi si tiah ralṭha takin nan zumhnak a dir a dirpi ngammi mino nan si ding kha biapi tuk. US ram ah kan um cang le tiah US nun hna cong ka ti a ṭhami kha cu kan va cong la hmate si lo maw nate a ṭha lomi tampi um. Khakha mino hna nih nan ruat ding kha nuncan ziaza Bawipa a lawmtertu nuncan ziaza nan nei ding kha Jesuh Khrih min thazaang pek kan duh hna. Bawipa a lawmtertu nuncan ziaza cu zei bantuk thla si? Mi le ramdang nu le pa nih hmuh lonak ah an va um tik zongah khan Bawipa an ṭihzah le kannih cu Hebrew mi kan si le hi a thiang lomi ei le din hi kan in hawmh la lo an ti. Cu bantukin kan fale mino hna zong khawle nan kai la, rian nan ṭuan la, cu tikah teh Pathian caah zumh awk tlak zeitluk in thla nan si ve la. Nan nuncan ziaza in Bawipa a lawmtertu nan si ding kha. Shadrach, Meshach, Abednego nun nuncan ziaza cu ai dawh tuk hme cu. Zumhnak taktak an neihmi kha ruat ko hmanh u. Kan thi zongah nan Pathian cu kan biak hlei la lo ti khi si. Mino nan sinak ah US ram nan um tikah nuamhnak silole a dangdang phunphun in mu challenge singkhaw mut tampi nan tong la. Shadrach, Meshach, Abednego bantukin Bawipa a lawmtertu nan can ziaza si lo ahcun ka cong la lo, ka tuah la lo, a ti ngammi nan si ding kha. Khakha thazaang pe kan duh hna. Cucaah hi a donghnak ah pathumnak ah Bawipa a lawmhtertu zumhnak timi donghnak van chim ka duh. Bawipa a lawmhtertu zumhnak a neimi mino, Bawipa a lawmhtertu zumhnak a neimi Khrihfa kan si ding kha. Cu zumhnak ka van ti tikah atu ka van chim ciami Shadrach, Meshach, Abednego an zumhnak zong kha Bawipa a lawmhter bak mi si. Kannih cu Bawipa kan zumhnak ah hin kan simpi ahcun kan kan hlawhtling ahcun ti khi si. Kan hlawhtlin lo ah teh kan zum kho maw? Kan dam lo zongah Bawipa a kan damter khotu kan i bochan ṭhiamṭhiam la timi ruahnak kan nei kho ve maw? Bawipa lawmhtertu zumhnak cu zeithla si? Job a ngan pahnih a hme pakua le pahra chungah zeithla kan hmu ti ahcun Job cu a sual ruangah si lo, mu a palh ruangah si loin Bawipa nih Satan hmai ah i cua kha duh ve caah Bawipa cu Sunparnak co thangṭhat a co a duhmi khi si cu asilo khi dawh ṭha ve lo cu kannih nangmah le keimah zeihmanh tu a tuah kho lomi hmanh in dawh hi conglawmh kan duh ngai cu si lo maw upat kan duh ngai chimthiam kan duh ngai cu Bawipa zeizong vialte a tuah khotu chinchin cu zeitluk in dah thangṭhat a duh la a duh lawng hme ṭha lo cu. Cutikah Job cu a sual ruangah si loin Bawipa nih aw ka sal Job hi ka hneksak ahcun keimah sungparnak a langh la ti a ruah caah khan a cungah harsatnak a tlunter. Hi pastor ka ṭuannak ka service chungah ka theih tawnmi cu zeithla si ti ahcun aw pastor tutan accident kan tong harnak kan tongmi hi Pathian in dan a kan tat caah si ko la tiah kan ruah ti khi si. Bawipa hi kan sual rup in dantattu Pathian si selaw nun ai tlakmi kan um hnga maw? Selo voi tampi cu aw nun ziaza nun cun nun can ziaza kan i remh dingah harnak kan ton caan zong cu um ve ko la phungthluk bia ne kan ti cu mu. Natein voi tampi cu kan nunnak ah Pathian sunparnak a langhnak hnga harnak kan ton caan zong khi tampi ve. Kan sual ruang theng ah kha si loin Tikah Bawipa a lawmhtertu zumhnak ka ti tikah hin zeitlak ka chim duhnak si ti cu Job bantukin harnak a van tuar i amah le ka ven cu ka tuah ruangah ti hmanh a ruah kha hngal lo. A nupi nih um kho ve ti lo i mah le va le tluk tuar cu mu. An nu nih zeiti Job na Pathian hi chiaserh law mawhphurh law thi cang ko ti. Bawipa a lawmhtertu zumhnak cu Job nih a neih i zeiti kan nu ziah mihrut bantukin bia na chim ee. Ka van rel tual ah ka van tleichan tukmi mu. Zeitin cun a nupi nih amah cu a thawh i na tlinnak cu fek tein naa tlaih peng ko rih la maw? Pathian cu vawlpam law thi ko cang tiah a ti. Sihmanhsehlaw amah cu a thawh i a hrutmi nu bantukin pei bia na chim cu. Pathian kut in ṭhatnak kan hmu i ṭhatlonak zong kan hmuh awk a si hnga lo maw tiah a ti. Kannih cu Pathian ṭhatnak kan cung i thluachuah a kan pek lio lawngah kha Bawipa thangṭhat i kan zaw kan dam lo tikah khan Bawipa cungah vuivai kan hman a si ahcun cucu Bawipa a lawmhtertu zumnak a si lo. Kan dam lio lo lio zong i kan Pathian kha ai khatmi Pathian si. Thluachuah a kan petu Pathian kha voi tampi cu amah a hmai thuk do in kan hngalh khawh nakhnga harnak kha kan tonter tawn. Cucaah Job a harnak vialte a van donghnak ah Job nih zeiti Bawipa cu hlan ah cun na lawng in ka ra in thei ee atu cu ka mit kan hmu kan tongh cang ee ti khi si. Bawipa hi Bawipa na ṭha tuk ee, kan chungkhar hi na ṭha cem ko rua, kam keimah cungah hin na ṭha cem ko rua kan ti khawh caan khi zei bantuk caan thla si ti ahcun harnak, buaibainak, lungsivanghnak kan van tong a pin le ah khin si ko lo maw? Khakha Bawipa nih a phi a va kan pek tikah aw Bawipa hi a ṭha tuk, kan chungkhar cungah a ṭha tuk ti kha kan van pemh cu. Cucaah ka chim duhmi cu Bawipa a lawmhtertu zumhnak timi cu ka sinpi zongah a rian ka ṭuan la, ka sinpi lo zongah a rian ka ṭuan la. Khrihfa upa le hruaitu hna nih mino ka sinak ah Khrihfabu ah kai pekchannak an ka chim thiam zongah ka ṭuan la, an ka chim thiam lo zongah ka ṭuan la ti lungput kha timi zumhnak kha Bawipa a lawmhtertu zumhnak a si. Kannih si loin pakhat khat kan duh ni a kal lo tukah nuar kei cu kai tel ti la lo, committee department zongah kai tel ti la lo. Khi kan zumhnak khi silole hi tluk in keimah tawk tein kai zuam ve le nubu ah siseh silole Khrihfa upa dirhmun maw mission ah maw mino ah maw ka, ka si kho tawk tein kai zuam bu in cu harnak ka tong motor accident kan tong kan chungkhar kan zaw Zeiruang thla hnga hihi Bawipa nih a rianṭuan a ka duh ti lo sela ti thuasa hna ting salam i mu a kei cu ka chungkhar kan dam lo kai din la Bawipa hmai na khap hnga maw cucu zumnak cu maw Bawipa nei an, an duhpi mi cu si hnga Bawipa nih nei an duhmi Bawipa lawmtertu zumnak cu Bawipa kan tlin lo tlak lo tein na rian kan ṭuannak ah kan dam lo bu zong kan ṭuan ko la kan kan dam zong kan ṭuan ko la na rian si tiah tan toidornak lungthin he a rianṭuan ning kha bikin mino hna thazaang pek kan duh hna mino hna Khrihfabu rian nan ṭuannak ah Bawipa lawmtertu zumhnak nan nei lo si ahcun hmailei a sau nan kal kho la lo. Zia cu Pathian rian nan ṭuannak kha you serve the church out of expectation. You want to get something from God, thinking that because you serve God, you will get a blessings. Pathian rian na ṭuan ruangah khan thluachuah ka co la tiah ruahchannak na ṭuan ca kha kha Bawipa a lawmtertu zumhnak a si lo. Bawipa a lawmtertu zumhnak cu zei thla si? Thluachuah ka co lo zongah ka co zongah thluachuah kan timi zong cu phunphun hei um rih cu mu. Kannih thluachuah kan ti khomi a tam deuh cu tongh khomi thluachuah khi va si cu mu. Thluachuah ngaingai hi tongh kho lomi thluachuah deuh a lian deuh cu tongh khomi nain ISBC zumtu u le nau hna nang teh thluachuah na timi hi tong khomi inn le lo le motor lawng ah hi maw na ruah sual tong kho lomi zungzal nunnak a sang cemmi thluachuah kan co hi thluachuah lakah sang bik si cu nak i a van a van changtu material blessing timi tong khomi thluachuah cu a pathumnak khi a niam cem khi va si thluachuah lakah cu a niam cemmi thluachuah dawh kan i uah kan i faihpi cu a ngaingai te ti ahcun zeitluk hma a nei a nung khomi va se u law kan dam lo cu di ko cu kha ngandamnak kha nei le nung kho nak thluachuah kha ngan do rih cu chungkhar i dawt hna hi thluachuah si cu Khrihfabu i daw hna hi thluachuah si cu kannih cu tong kho lomi tong tong khomi hmu khomi lawng khin thluachuah kan rel tikah khikhi kan expectation kan i ruahchanmi khi a palh tuk cu hetluk Pathian rian kan ṭuan le kan rian zong simpi lo timi cheukhat um rih cu na rian a simpi lo nak te nan dam khate salo ma zungzal nunnak nan co Pathian rian te nan ṭuan kho zeitluk in thai lawm ding si kan nih cu hmuh khawh lomi thluachuah in kan i tah tikah khi hmuh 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 khawhmi thluachuah in kan i tah tikah voi tampi cu kan vuivai cu kan vuivai cu cucaah Bawipa a lawmhtertu lungput cu zumhnak cu zei thla si ti ahcun thluachuah co duh ruangah a rian kan ṭuan lo a kan daw i a nunnak pe i kan ca i zeizong vialte van sunparnak kaltak in vawlei ah rat i vailam cungah thihnak a fak bia kan tuar piaktu Jesuh a rian kan ṭuan. Kannih kan ṭuanmi cu amah nih a kan dawtnak le kan caah ai pekchanmi he cu tahchun tlak hrimhrim khi a si lo. Cucaah u le nau hna, Bawipa a lawmhtertu zumhnak Job bantukin nei ve u selaw kan i lawmh caan lio lawngah Bawipa a thangṭhat khomi si loin lawmh lo caan zongah aw Bawipa na ṭha thiam ko kannih nih a ruah zia kan thiam lo caah a hmu zia kan thiam lo ca tu a rak si kan ti a ti khomi zumhnak kan nei ding kha Pathian nih a kan duhpiak. Cucaah tuchun ah hi nan sinah thawngṭha kan in putmi hna cu Bawipa a lawmhtertu thil hi kawl peng ra i zuam ko u ra i zuam ko a ol te cu salo natein ra i zuam ko u mino hna Bawipa a lawmhtertu lungput ngeih i zuam u Bawipa a lawmhtertu nuncan ziaza ngeih i zuam u law Bawipa a lawmhtertu zumhnak hi ngeih i zuam ko u a ol te cu salo natein a sa khomi si cucaah Khrihfabu nih kan i zohthlarmi hna mino nan si hi Bawipa a lawmhtertu thil pathum hi nan tuah ko ahcun hmailei ah Khrihfabu peng le tlang ca bochanmi le hmantlak nan si la ti kha Pathian bia in thazaang kan i pe khawh siselaw chimtu ngaitu kan dihlak ca Pathian nih a thar in thluachuah kan pek piak ko seh. Ka zapi tein ka dir hna lai i Khrihfabu 25 ka san hna lai i a dih in Reverend Dr. Sangtin Uk thluachuah pek in kan caan kan donghter te hna lai. Kan buin kan i don ṭhan tiang kan sinah Pathian um ko seh. Amah nih him in keng ko. Bawipa, nihin na ke hram kan kutnak a hram dongh tiang na kan umpi i kan nun kha a lam kip in na cawm lo si loin na sersiam caah na min thangṭha ko seh. Nihin ah Pathian nung kha thlarau le biatak in a bia a thangṭhattu fanu fapa nan dihlak cungah a fek i zungzal hmunmi Pa Pathian dawtnak, Fapa Jesuh Pathian zaangfah velngeihnak le Thiang Thlarau Pathian i hawikomhnak cu dong cat lo in um cam cin ko seh. Amen. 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 Bawipa in son pe hna seh, Thiang Thlarau nih in cawlcangpi hna seh law, in timpi ko hna seh.